Need inimesed, kes teavad, mis on kuupäevad, need teavad, et täna on 14. aprill. Aga vanarahva kalendris oli 14. aprill künnipäev. Ja künnipäev tähistab suvise tööpoolaasta ja künniaja algust. Sel päeval tuleks tõusta enne päeva tõusu, et olla virk ja tubli. Ärgata tuli võimalikult vara sellepärast, et asuda vaatama, et kõik põllutööriistad kasutamiseks korras oleks. Kui põllutööriistu pole, mis üle vaatamist vajavad, siis on viimane aeg kontrollida, kas jalgrattad on korras, kas nad on sõidukõlbulikud. Aga nüüd saad, kui jalgratast ei ole või ei viitsi sellega sõita ja autota hakkama ei saa, siis soovitab Vabaõhumuuseum mitte ära unustada, et peagi lõpeb talverehvide lubatud kasutusaeg ja viimane aeg oleks suverehvide alla panna. Okay, what do you
Suvi oli sooja ilma, laevu keeleks merele, võde õhke ja äkene, laevu keeleks merele.
Ja lavale ja nende inimeste eest siin täna esineda. Aitäh teile ilusa kontserdi eest!